esmaapi. Kysytlä, et aina kemmä peab lapsa esmaapi andma. Vahel peab lapsa andma esmaapi emme. Emme lõikas kätte. Verd tuleb ja seda verd tuleb üsna palju. Mida teha? Oskar näitab. Rulli haava peale. Võtame ja tõmbame korralikult selle rulli kinni. Ja otsad kinni. Sideme tagurpidi tagasi. Ja paneme sõlme peale. Aga kun Oskar on väike, siis tema paneb praegu veel liiku. Aga suurem laps paneb sõlme. Näe, meil enam ei tule. Emmel on palju olla.